Li fer mwa touzour enn gran plezir pou vinn dan sirkonskripsion nimero 17. E dan kad sa tourne ki kamarad lider pe fer atraver Lil Moris, pou pas, li pa selman enn mesaz, pou dir bann verite lor enn sertin nomb de bann dosie ki zot finn tande sirman enn ti bout dan radio, zot kapav finn lir enn ti bout dan lagazet, me sa se bann reklam, e azordi kamarad lider pou zwe fim la pou sak skandal kouma bizin. Me sa zordi, zot bizin ekoute. Bizin pran not. Parski MSM, so prinsip finn touzour dir laverite. Mo rapel kan nou ti kit gouvernman, nou ti fer enn latourne atraver Lil Moris, e nou slogan, sete laverite. Lor Medpoint, lor kifer nou kit gouvernman. Be azordi, Pravind Jugnauth devan zot pou dir zot laverite, bann fe, kouma nou dir an angle, bann facts, lor bann dosie ki demontre komie nou pei finn pouri, komie nou pei li an kriz. Depi ki nou finn kite an zwiye 2011, finn ena enn grav kriz politik. Zame Ramgoolam finn kapav zer sa kriz politik la. Li finn seye. Li finn seye, li finn pran dimoun kot nou, aste dimoun agos adrwat, mersener aste mersener, tret aste tret. E sa kriz la finn aksantie, inn vini mem. Nou finn manz ar li, vini mem, get zordi, sa kriz la inn aprofondi. Enn fe ki nou kone, Lindsay Morvan finn demisione. Pou leres, nou atann, nou gete ki devlopman politik pou ena. Me li kler ki sa kriz politik ki finn ena depi ki nou kite, zame Ramgoolam finn dormi trankil depi ki nou finn kit gouvernman. Lerla ki li konn valer MSM, parski se nou ki finn fer li eli pou vinn Premie Minis, e se nou ki ti fer ki so gouvernman ti stab. Azordi, nou pei ena enn kriz ekonomik grav. Nou tou kone. Ou kone ou pe gagn problem pou zwenn lede bout. Ou kone ena problem somaz. Ou kone ena problem lalwa travay ki anti-travayer. Dan lotel Sin Zeran finn met dimoun deor. Lizinn, pa koze. Lartik so pri, ou konn so douler. Avek sa kriz ekonomik la, nou ena enn kriz sosial. Ena enn gang met kagoul, pe fer fraka depi de trwa mwa. Dernie fraka dan Rivier Nwar. Zot konn sa zistwar la. Enn madam sidafrikenn ti marye avek enn Morisien. Kat dimoun agres li, viol li, pran zot kart. E sa group, sa enn gang la, li pe ankor dan Lenor sa wikenn la. Law and order anba lao. Problem sosial, ki problem ou pou koze? Problem zanfan, problem madam, problem vie dimoun, problem inondasion. Tou problem azordi dimoun pa pe kapav siporte e personn dan sa gouvernman la napa pe diboute pou donn nou enn solision. Kriz politik, kriz ekonomik, kriz sosial. E sa pe aksantie pou ale mem, e nou, nou bizin fer enn travay lor terin. Mo finn avek zot pandan kelke tan. Mo'nn anim sa rezional la pandan kelke tan. Nou finn fer kanpagn minisipal dan enn sitiasion extrememan difisil. Boukou dimoun finn kite. Boukou dimoun, zot finn ena presion lor zot. Karot baton. Karot kot kapav, baton kot kapav. Me selman nou bann kandida finn diboute, nou bann solda finn fer port-a-port, nou'nn fer reynion. Azordi sa parti la, kouma Stéphane ti pe dir, ti pe rod kraz sa parti la, azordi nou ena konseye dan minisipalite ki'nn eli. E demin, si Bondie beni, nou kapav mem diriz sa minisipalite la. Li dir pa met li lor lalis rezerv, donn enn lot kamarad. Sa ki ve dir lespri sakrifis. E kan nou gete azordi, ki manier karot ek baton pe marse, sa se vre lespri MSM. Felisitasion kamarad Stéphane, kontigne bon travay. E la, azordi, nou panse la, ki vremem nou pe met azour enn bon rezional, enn bon reynion, E mo kone ki avek so kouraz, avek zot sakrifis ek zot kapasite ki ena dan sa sirkonskripsion la, mo tre, tre satisfe ki de zour an zour, le MSM pou grandi e pou aport sa flanbo la avek boukou de fierte. Aster, mo dir zot, ekout kamarad Pravin lor sa bann dosie extrememan inportan, parski lerla ki zot pou konpran kot, konbien sa pei la finn koule e konbien nou bizin fer zefor pou amenn enn nouvel espwar pou nou lepep avek le remake, avek kamarad Paul Bérenger, avek kamarad Pravind Jugnauth e avek Sir Anerood Jugnauth. Mersi boukou.